Chinthong Youth Development Committee ahin ben chepatirpi ponsi kechengsi hen-up kibiji apan chisik pon bom tanglo nijangkar bianglong arlo Chinthong constituency arlo mate Chinthong Youth Development Committee mate thiak pen CYDC atum ahin ben chepatirpi ponsi kechengsi bajongkeri pathu aklamalong mate morinto langtu apamalong karbi hen-up kibi ponji apan kachisik pon lapen rong nerke barat lapen risu nimso dancing room peti prenify kretser ke barni lapen methang jutang jubat aronatang choklim pensi padu ponji apan chisik pon lo lapen labangso hen-up kibi pon lake rong nerke barat atum busda cherap chito dun si ardi pitun rinti lasonsi morinto lumarchi masereng kongri pi amjaralum badlok bongwarong arat amekar atum stami sai cherap chito dun lo lapen kechengsi aparmansi bangso hen-up bipon po lapen kado kawe korte lapen injir marli kibi githi kethe geding anta alira chamnang pidunji apan chuning ripon hamren ben birson hangloti ke minus kar bianglong